Kamikaze. Wow. Sedap. Okey, assalamualaikum semua. Hari ni ialah hari birthday Nana, hari jadi Nana, tepat 17 bule 5. Hari ni ikut aku nok wak gapo, ore kato. Sehari aku jadi rajo. Ha, hari ni nok tera mari make di ude sini weh. Puah hatinyo. Celup buak, celup buak. Ha, hari ni kito rajo, jange duk kato gapo deh. Ha, tu dio, bele-bele duk make ni dah nyanyi ke. Happy birthday to you, uik, uik. Ha, tu sedap tu. Ha, doalah ke Nana, semoga Nana murah rezeki and subscriber lagi lebih-lebih, ha, pakak-pakak saye, jange duk gaduh beci, gaduh cemuh deh, semuo deh. Lepah tu hari ni, hok lebih lagi, terimo kasih sebelako, hok tulung support Nana, jadi latar belake semuo tu, walaupun tulung like, subscribe tu, terimo kasih banyok. Kalu tak ado hari tu, hari ni Nana pun tak ado jugo. Hari ni deh, Nana nok royak kato ado hadioh dari negeri luar paling besar. Nanti kito nok tunjuk deh. Ha, tada! Ni gapo ni, hadioh dari YouTube. Ha, cu tengok Nana buleh gapo ni. Ha, oh, hadioh negeri luar ni lebih pado mah juto ni nok royak wi kato. Susoh payoh sangak nok buleh hok ni so. Ha, tu. Mai kito nok tengok. Banyak betul lah, sapa betul ngan hari jadi Nana. Oh Allah, yo tahun mano ni? Oh, jadi suruh. Ha, tu kito koyok. Payoh jugo nok koyok so-so weh. Nyo tepek jugo, nyo tepek jugo. Kobek pun tok tubik ni. Ha, tu dio. Buko temale nok buleh-buleh. Tapi kih gapo, ketah bele-bele ko. Ha, tu nanti tengok deh, si Nana tu jadi gano. Wah, ni ado kad, ni kad dio ni ha. Kad dio kato gapo Mak Saleh tok reti baco, keno kito selik dulu. Okey. Ha, tu gapo pulok? Mak Saleh jugo keno teselik pulok doh. Ha, tu dio. Ha ni, ha ni gapo namonyo kato tok tahu. Ha, tu dio. Hok ni, hok ni, hok ni. Ten tere. Ha ni dari YouTube. Tengok ni. Nana Supapong tebang namo kito deh. Gelenyah Nana. Wah, ni hok Nana silver play hok Nana weh. Comel lote nyo kato dio ha. Ha. Putih semua, wah, comel lah ha. Ketah gak aku. Weh, terimo kasih, tengok dio tulih. Nana Supapong Channel. Yo tulih situ. Allah, terimo kasih banyok lah. Hok duk support Nana jadi keme besar. Lubeh hati Nana hari ni ha. Weh lah ha, lagu ni deh beraso. Tapi hok selain pado hadioh dari ore lain, hok dari hok ni lah hok kito duk tunggu selamonyo deh. Ore letih peluh getoh duk tunggu hok ni lah deh. Lagi nok mito ucap terimo kasih kepado semuo. Terimo kasih banyok. Assalamualaikum.